Hi family members khan, apni khan sob ke moi khan laga channel te welcome kuri ase. Aji laga video te hoile bishi khushi pa laga apni khan ke thank you kobole laga moi video ekta banai ase. Etu karne apni khan morom para video tu sabi. Aro moi apni khan ke ki kobole mon jai ase, aro etu ki bhabi ase, etu bhal para huni kena moi khan eki logote para etu bhal kam tu kuribo de kola tu moi apni khan ke first te request kuri ase. First te moi apni khan ke from the bottom of my heart, moi laga mon bitor te para apni khan sob ke thank you so much koa laga moi koi ase. Aji para loi kena moi khan 50,000 family hoise, aro moi apni khan ke koa nishina moi khan etu para bi aro dangor dangor kuri jabole bhabi ase. Moi apni khan ke first time te apni khan yat thakibo, moi post kuri na koise Facebook te, Instagram ke, ki moi khan end of the year, etu sal last phale para tu moi khan 50K banabole koshish kuribo de koina apni khan ke koise. Hoile bi moi khan expect nakura laga 1 month under te hi moi khan 50K tu punji loise. Aro moi laga channel tu poila para 10,000 nishina thakise, tu etu 33 days te moi khan first episode tu hoile 23rd March te shuru kurise, tu aji 26 ase, tu 33 days te para 40,000 moi khan family banabo parise, aro etu sob milai kena 50,000 tu moi khan aji para hoise. Etu karne moi apni khan ke bishi thanks di ase. Isor morom para, Isor para moi ke guide kura karne apni khan ke moi bhal khobor punjibole parise. Aro etu opor te Isor para morom kura, Isor para moi ke bhabana dia, wisdom dia opor te apni khan laga morom, apni khan laga support thake na koile moi eku kuribole naparibo. Hoile bi apni khan laga morom, apni khan laga support para aji moi etu kuribo parise. Etu sobse moi laga life te biggest achievement ase. Moi bishi khushi paise, Isor ke thanks di ase, aro apni khan ke sob ke khushi laga kotha tu janai ase. Aro moi khan etu laga end of the year, etu laga sal khotom hua time te tu 100K family tu moi khan banabo de kola tu moi apni khan ke request kuri ase, apni khan morom, apni khan laga support enekai di thakibi. Aro second te hoile kunba manu para moi khan laga family members para moi ke hudie ki apni etu COVID-19 bemar khotom hua piche te etu news tu aro continue kuribo na nai koina. Obviously moi continue kuribo, moi plan kuri kena ase, kineka kuribole ase, etu sob moi apni khan ke share kuribo. Hoile bi moi hints di ase apni khan ke ki etu laga channel tu moi khali Nagamese laga hi rakhibo. Kile mane moi etu laga channel tu hoile subscriber aro views laga nahoi, hoile bi moi etu laga channel tu hoile family kuribole mon jai ase, family lagi ase koina apni khan ke koise. Tu etu nishina moi khan family hisab te etia tu etu kuri kena ase. Etu karne etu COVID-19 laga khotom kurile bi bosti manu khan, English najane khan nimite ki important ase, ki dibo lage, etu karne moi khara kuribo, apni khan karne moi kotha kobo, aro apni khan karne kunba jaga te moi pare laga thakibole moi fight bi kuribo koa tu moi apni khan ke etu janai di ase. Apni khan jane ase moi apni khan nimite ki koise, aro bi moi etu para dangor kuribo hoile bi apni khan la support aro apni khan la morom loi kena. Etu karne kunba manu tu moi khan la family members khan para bi moi ke koi thake, subscribe kuri dibi, eneka like kuri dibi koi kena etu introduction video bi banabi na koi. Hoile bi moi kitia bi apni khan huni thakibo, etu laga channel te manu sob video para subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi, etu koi kena video shuru kore. Hoile bi instead moi tu apni khan ke, apni khan kine ase family members khan, apni khan thik hi ase na, apni khan safe ase na, etu hudi kena shuru kore. Etu karne apni khan yate para jane ase ki moi subscriber views para tu apni khan ke hi bishi value kuri ase koina. Etu karne moi kitia bi namange, kitia bi subscribe kuri dibi, share kuri dibi, moi eku nakoi. Kile mane moi etu nalage, hoile bi moi family members lage etu la channel te tu. Khali moi laga video ekta te nahole duita te moi koi na thakibo. Etu bi kunba manu family members khan para bosti manu khan subscribe kuri rakhibole najane kena etu Yimkhiung laga news tu dibi na, aro etu manu laga tu kineka subscribe kuri na rakhibo, aro moi khan logote news tu pabo, eneka hudia buji kuri ase koa para moi etu bosti manu khan ke samjhabole karne lal button thaka tu dabai na rakhibi, aro bell nishina thaka ye dabai na rakhibi koina ekta duita video te koina thakibo de. Nahole moi kitia bi etu nakoi. Kile mane moi jane ase, moi namangile bi, moi nakoile bi, kunba moi la family member hobole mon ase, tai para tu obviously moi ke support kuribo koina. Etu karne moi la family tu enekai continue rakhibo. Aro moi etu khotom kura pichete apni khan ke discuss kuribo, apni khan ke vote system kuribo, etu pichete channel aro ekta khulibo, nahole yate continue kuribo. Etu sob tu moi apni khan ke share kuribo. Stay tuned thakibi. Aro eneka apna la morom support tu di thakibi. Aro etia next hoile Facebook te moi logote request bishi ahi ase, friend request bishi ahi ase. Hoile kunba manu kun already 5,000 friends ase, etu tu moi add kuri dibo napare. Aro moi laga bi etia tu 5,000 bunjibole ase, to moi 5,000 hoi jaise koile moi apni khan ke friend tu accept kuribo napare. Eneka hua karne moi ekta page khuli kena ase, moi screenshot te yate di ase, Yimkhiung koina ekta page khuli kena ase, to apni khan yate follow kurile, to apni khan yate follow kuri lobi, moi link tu description te di dibo, aro niche te bi di dibo. Etu karne apni khan yate follow kuri lobi. Yate bi moi kali porson te hoile video khan upload kuribole tu moi koshish kuribo. Aro Instagram te etia toh moikhan small family 2000 hoise Instagram te bi, etu karne kun khan Instagram use kuri ase, tate bi follow kuri lobi, aro tate para bi moi update important tu YouTube te dhalibole napara time te tate para bi diye. Aro gana khan hoile bi, ki ki hoile bi copyright issues thake YouTube te tu, etu karne moi Instagram aro Facebook te para hi moi dibole tu koshish kuri ase, etu karne apni khan tate bi follow kuri lobi. Moi link tu niche te dia ase, aro yate username dikhi ase, apni khan yate para bi sai na moi etu follow kuri lobi. Aro moi apni khan ke ekdam khushi pa la kotha janai di ase. Moi last time te video banai na koise ki moi la channel tu hoile monetize kuribo napare, advertise ahibo napare koina koise. Hoile bi moikhan bhal kam kurise, content enika genuine thakise koile YouTube para aro khuli dibo koina koise. Isor morom para aro moi khan para kam genuine thik kura karne aro YouTube para khuli dise. Etia tu advertise ahi ase moikhan la channel te. Hoile bi bishi kamti ahi ase, kile mane moi koise etu advertise friendly nathaka karne ase moikhan laga tu. Etu karne kunba te hi ahi ase, etu karne kunba kunba te etia ekta duita ahi thake bi, apni khan moi ke support kuribo mon ase koile etu ads aha time te, advertise aha time te skip nakurina apni khan sai dise koile, etu para bi moi olop help pabo de kola tu moi apni khan ke koi ase. Ketia moikhan earn kuribo, kiman kuribo, etu sob bi moi apni khan ke sharing kurina jabo de kola tu apni khan ke etu khushi hoa laga etu kotha bi apni khan ke janai di ase. To family members khan, moi etu khali apni khan ke thanks kobole aro moikhan laga plan age ki jabole ase, ki kuribole ase, etu nimite etu video tu banaise. Hope apni khan etu la channel laga maksad aro moikhan ki kuribole ase, ki kuribo lage, etu janibo parise koina moi bhabi ase. Apni khan la morom aro support enika di thakibi. Moikhan eke logot milai kena moi poila bi koise, etia bi koi ase, aro bi kobo. Choto moto manu la hath para napuncha corner te thakia ekla bi moikhan Naga manu karne aro Nagaland te kam kuribo koa tu ketia bi napahoribi aro moi etu tu kuribo. Etu karne moikhan eke logot milai kena etu journey tu jabo de kola apni khan ke request kuri ase. Thank you so much, family members khan. Moi sham te apni khan ke news te aro log kuribo. Till then, apni khan sob manu take care kuribi, mon chinta nakuribi, ghor te thakibi, pray kuri thakibi. Kuknalim, Nagaland.